Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Lapen ke puthot pini lethot sitame nangtum aphan video vlogs nangtum aphan ako vanpi thulo don atum. Lapen ke jo room si dolang, lapen ke nonsi kebarji aphan si chesik laplo neli, lasi kadokave atum sitame video kecheng pen kejut an pu nanglangdun pajutnon, lapen ke subscribe kelang atum an sitame subscribe non don atum. Tangte pini vlog aphan chengpo nang. Let's go. Wow, আজি বৰষুণ দিব ন? দিব। মই গৈ থাকোঁ ন? আজি বতৰটো ৰ'দটো দিব নে নাই জানো, বৰষুণ পৰিব চাগে দেই। চা, পুৰা ক'লা হৈ গৈছে। একদম। Nang clear o, ida. Karjulong nang clear o, ida. Kami just for the post, just for the moment. So guys, so non abang neli highway pi an nangle-etlo, mane nang cross-etlo he highway pi sa. Tangte damthulo nang don atum. Neli motor abang ke pulo, melo me melo, sitame pu chini ponbompo. Mic abang neli aphan problem o, pulo pu tangte mic abang ke ekdom asapso, o, pulo ase hedi. Tomon lapuson dokok ke temen dei tomon aphan. Anke lasi neli mic abang problem chet tilo. गाइस, ये रास्ता तो अभी नया नया ही लग रहा है। सुबह, मतलब ये क्या ही बोलता है, ये अभी नया नया हुआ है बना। तो अभी मैंने ब्लॉग राइड के लिए निकल चुका हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ ब्लॉग के लिए, ब्लॉग शूट करने के लिए। तो आप लोग वीडियो पे बने रहे। और मैं यही कहना चाहता हूँ, thank you so much. और आगे भी शेयर करते रहें। और मैंने आप लोग के लिए रोज वीडियो लाने के लिए कोशिश करूँगा। और मैं यही कहना चाहता हूँ, बहुत अच्छा भी लग रहा है। और आज का ब्लॉग जो ना बहुत मज़ेदार होने वाला है। धूप भी इतना नहीं हुआ है, तो मौसम ठीक लग रहा है, ठीक ठाक लग रहा है। लेकिन पता नहीं, बाद में बारिश भी दे सकता है गाइस। हम तो ऐसा ही हो गया। Si ni min kamathalo, ase abang bijili mati di, perfect mane ekdom interesting weather policy. Ase abang min abang ke lalo. Baki problem abang thang lalo, abang just mic abang problem. Baki abang ke ning arong lo, abang ini video kevan ke ya, ini mati, karena pada ini abang ke problem abang ini, angbong lam video vanve la. 2, 6, 7 months angbong lam video vanve do mati di. Halaso ahut abang alam abang neli lapulo ho. Mane video vanve det abang ke. Neli halaso ahut abang hormu hadi mane mic ke neli avedetlo lapen neli la helmet la, helmet mane, अभी मैंने यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। इस जगह का नाम तो पता नहीं है मुझे भी, आज पहली बार आया है। स्टार्ट भी ऑफ कर लेता हूँ। ये ब्रिज बहुत लंबा सा था, देखो। हाँ? हाँ, हाँ, यूट्यूब के लिए वीडियो बनाया हुआ है। Pu pen sinai li bon laso lang. Pu abang ya aling bon. Wow. थोड़ा डर भी लग रहा है भाई। ये गाड़ी, बड़ा बड़ा गाड़ी लोग आने से ना पूरा हिलता है, हिलता है ये बीच में, देखो, पूरा हिलता है। Ani nangchethotho hing, mo pen abang bottle me-o-e mati di, mo pen motor me-o-e. Sitame non abang ani nangchetho hinglo, kagorom lo jo, a-glove lapen ke jo, lahai iri a-op, lahai ahom ila, nikle lahai angton ado-en ma hedi, kagorom lo non abang ke, lasi asapso dak sang lang pulo, 9:24 lo apor abang ke. Lasi malomso sang sinang pulo dak ho. Lasi motor abang ke hedi, alam abang ke ani kachetho binong puta kali. Mane kabor-i poya hai. Kachetho bor-i poya abang lo. दोस्तों, चलते हैं। बीच रास्ता में रुका हुआ है मैं। और वीडियो में बने रहे। और आप लोग मेरा चैनल पे नया है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि और नोटिफिकेशन भी ऑल कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो अपलोड करेगा तो आप लोग के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचेगा। तो गाइस, चलो राइड शुरू करते हैं फिर। आस्ते आस्ते के जाएगा। Tell me if you're hurt and I'll be there. Carry you away to the promise. मेरा अभी थोड़ा सा आगे जाने से लेफ्ट साइड जाना पड़ेगा। Lapen ke pudam lo pote hedi. Arni so lote nonke gorom din lo mane di, kagorom abang ke chenglo. Pamo pen abang ke arni sose lapen ke arve kejangji ason thakthak pen lo hejo. Sitame non abang ke arni keso lo, anpar ke kagorom kechenglo ke. Anpar ke non abang ladak pen dampo neli abang ke lapu. Pu town ahoi na abang si dam thupetpo. Skip kepin pen nanglitum video abang nanglangdun non. Lalo lapen ke ning sampiklo don atum, nanglitum lapuson thakthak a-support nangpidun. La-an sosi kevangji lang iphrang along an sitame nanglitum aphan ning chethe ponsi, lapen nanglitum support ponpo pusi ning chepathe ponbomlo don atum. Kechokche, keklem, kedam along do-an sitame, lasi kecharli lang apotsi pu charli pon rapet lonang. यहाँ से आगे निकलते हैं। थोड़ा प्यास भी लग रहा है, थोड़ा पानी भी पीना था मुझे, तो देखते हैं आगे दुकान मिल जाएगा, आगे से खरीद लेगा। Ada pani bottle hobo no? Pani bottle. 1 litre. Pani bottle দিয়কচোন কিবা। 1 litre? অ, 10 টকীয়াটো। হা? 10 টকীয়া আছে। জিপে হ'ব নে না? অ। অ। Oh, lang ko nang pon nang pulo don atum, arni so ke kan mati ya. Arni so so kali. Lang ko nang pon nang pulo. Rang ari tu ding jo hem lo. Bang ke, yang tu dong kok ding ni. Di yang bong ni. So hem ke angthor do ya don atum, ardo hadi. Angthor do lo tong don atum. Pen atong selalu ni sini ni. Aphrang ke ladak monit atum lang pen arlo angthor ta arlo damlong, arlo hadi mane longni arlo lo angthor ta. Jo thengpi abin langmevek. Ekdom thengpi kup nam ma hadi langme, o tomon so vangjir hadak, koson ma kopi ma Aphrang phrang asimbon do dak ta. Mane aphrang phrang reality lo don atum. Tovar abang mevek. Pulo. Tia bin hedi do mepik. Kedo ining sampik ma pe hedi tomon ekdom tomon sovangji. Hula ta isi ahem lo. Lapen ya pu pen lapu lo bon ya. Hula dak main gate lo entry enangpo hula hena main entry gate ke. Non lam si monit kave chotchot. Moning kreng apor bade tourism atum vangpo. Lapen kaprek kaprek akhei atum nangvangpo dak hedi nanglanglang. Neli dak Tolator Ghor laso adum mane neli dam-etlo he, arlo kelu dam-etlo aphrang Tolator Ghor abang ke sitame nanglitum langlongle lang putangte neli link description pipon-etpo lasi mo check out dam-un don atum. Non neli dak si dolo, Tolator Ghor thengpi la mane hai tovar along si do. Tolator Ghor abang hula henlo jo ho. Hula pen damlo bote entry gate lo, lapen ke entry fee nang he. Lasi monit atum kaiketa kevang chimit me lason lo dak ke. Athe tourism place lo lapen ke historical place mati di dak ta hedi. Lasi monit atum kevang do, bahera pen kevang atum ta do lapen ke kaprek prekjam prekjam adim pen kevang atum do o. Dak Joysagar lapu, Joysagar pen la Nazira road pen nangparchet lo putangte, pine pulo ho, right side si lutpo, right side nanglutpo, anlote nangtum vanglote theklongpo. Video vlogs kasemar tame apor aphan nangkok mati di. Apor tiki nai, lapen ke chepaduk de pote ajal son ta chunche det apotsi chepaduk nai don atum, kachepaduk ale ke ajal tame ketong pen abang kalidet nai menmen pu ya he labang ke matha thekdet ra. Lapen ke ajat ason le klem, ajat asai le klem pusitame chepaduk nai lapen ke ning chepaningding dun nai lalo. Lasi chepaningding lo putangte mo arnisi nangli keklem pen jongsi klem pameka. Lapen ke klem thor putangte mo arnisi success vekji don atum. Ke success tang atum ta dolo. Lasi non alanglitum ke success tang atum along ason thakthak si ajat asai le klem, ajat akam le klem pusitame nangli chepaningding pen, mane apor chipi pen nangli kachepaningding pen mo arnisi success vekji lapen chepaduk lo putangte success vekji. Sitame chepaduk lo putangte ajat akam ta kam ahin an ke chepaduk lo pute asapso dolo sitame kachepaningding abang kenangsot. Apotsi lalo don atum lapen ke nanglitum labangso video kelang abangphutin viewer subscriber do-an atum sitame nanglitum aphan ning chethe parpiklo, lapen ning sampiklo, nanglitum lapu-an akanghon, lapu-an asupport neliphan kipidun. Lapen la-an sose kevangji lang along an, iphrang along an sitame nanglitum lason thakthak si apor, nanglitum la-an sose neliphan mane support dunthupo pusi ning chetheponlo, lapen ning chetheponsi non neli klemponbomlo. Don atum, nanglitum nephun than lang di, don atum. Chetong longverpo. Non pen ke, don atum, ning biri non, nanglitum Kaipholangso Vlogs channel aphan subscribe iknon. Lapen ke kaiketa me nanglitum vlogs langpon longverpo. Lapen ke keklem maka ning chepatheponsi klemponlo. Lapen la-an sose tame chepadukponthubompo don atum. Lalo. Nanglitum akanghon asonthot neliphan, lapen nanglitum nangkelangdun ta apor nangchipidun. Lasi lason thakthak si neli nanglitum aphan apor chipi pen la-an sose vlogs tame nanglitum aphan vanpithubomji don atum.